Rimchaksoa sakantikon da·alni koborrangna. Da·al Sombar sal, July jani 20 tarik, 2020. Anga Faruk Sangma da·o na·simangna koborrangko poraie on·angen. Salantini A·chik koborrangko Bangladeshoni aro Garo News 24 channeloniko knasona man·enga. Skanggipaon Bangladeshni koborrangko u·iatna. Sonibaro Mymensinghni Dhubaora Upazila tribal studentrangna stipend aro bicycle on·e dakchakani koborko u·iatna. Haluaghat Dhubaora constituency-ni aro Bangladeshni saksa mangmang A·chik MP Shri Juel Areng Prime Minister Tribal Scheme-niko A·chik tribalrangna dakchakanirangko suale on·angaha. Ia somoio sak 20-na bicycle aro sak 56 studentrangna lak 3 tangkani stipend aro sakdok A·chik tribal freedom fighter-rangna 1,50,000 tangkako suale on·angaha. Ia somoio Bangladeshni saksa mangmang A·chik Upazila Chairman David Rana Chisim, Dhubaora thanani OC Ali Ahmed Molla, Dhubaora thanani Awami League-ni Vice President Muzammel Hossain, Tribal Welfare Association-ni Chairman Edward Napak, iamang dongachim. Minggipin kobor, Bangladesho ian skanggipa China-ni corona vaccine-ko gittamgipa changni phase-ni trial-na Bangladesh Medical Research Council ba BMRC permission on·aha. China-ni ICCDR apply ka·ani ja·man permission-ko on·a. Corona virus-ni ia vaccine-ko government hospital damsnini health worker-rangna jakkalchenggen ineba kobor man·soaha. China government ia vaccine-ko final approval on·aha. China-ni Academy of Military aro CanSino Biologics nangrime tarigimin corona vaccine-ko mandeni be·eno jakkalani approval man·aha ine June jani 29 tariko Yahoo News-o aganachim. Bangladesho da·o on·enggipa vaccine-ni chu·sokaniko nikode gimikna on·na a·bachenggen ine China Embassy-ni Chief of Mission Hua Longyan u·iataha. Minggipin koborko u·iatna, Chandpur District-ni Sadar Upazila Raj Rajeshwar Union-ni ward number 1-o donggipa Rikgital Raj Rajeshwar Omor Ali High School and Multipurpose Cyclone Center Padma chibimani jatchio dongako nikna man·enga. Ia building-ko cyclone chi bana ong·mitingo manderang ma·chake dongchina tariachim. Je somoioba ia building nok chio ripangnaba donga ine local manderang u·iataha. Local manderangni agana gitade kosak jolchini re·bagipa a·brini chi adita salna kingking bilongen nisiatenga. Salni sal chi pe·angoba ia cyclone shelter-ko maming daken chi man·angaoniko champengna man·jaengjok. Minggipin kobor, ia bilsi Covid sabisina skul college chipe donna jabri gapengjok. Basako kulipilgen name uikujaenga. Uni gisepon secondary pass ong·giparang college-na admission apply ka·na man·kujaenga. Mijal Bangladesh Education Ministry-ni agana gitade re·baenggipa August jani 9 tariko secondary pass ong·gipana HSC ba higher secondary admission ka·na online-o a·bachengatgnok. Komibegipa ge·5 aro batgipa ge·10 college-rangna apply ka·na man·gen. Ia bilside online gitasan apply ka·na man·gen, skang gita mobile-o SMS gita apply ka·na chance dongjawa ineba u·iataha. Da·o Bangladeshni Covid sabisini koborko u·iatna. Bangladesho Covid sabisi man·a lak 2 batangaha. Mijal salgimiko 10,625 sample-rangko test ka·e, 2,459 case-rangko man·taiaha. Mijal salgimiko sak 37 sagiparang siangtaiaha. Iako ra·e Bangladesho chu·gimik 2,04,525 case-rangko man·aha. Aro chu·gimik 2,618 sagiparang siangaha ine Health Department IEDCR salantini press conference-o u·iataha. Da·o Meghalayani koborrangko u·iatna. Meghalayao mijal sak 32 sagiparangko man·taiaha. Iarangoni East Khasi Hills a·jani sak 29 BSF sipairang. Aro da·o saksade Khanapara Ri Bhoi district-ni. Iako ra·e Meghalayao 450 gapaha. Robibaro sakgni siangtaiaha. Saksa bilsi 40 ong·gipa Benteilang Singnai aro da·o saksa bilsi 46 ong·gipa Nandeswar Deuri, sakgnian BSF jawan aro NEIGRIHMS Hospital-o ICU siangaha. Banteilang Singai Kolkatani Geological Survey of India-o kam ka·engachim. Da·o Assamni Covid sabisini koborko u·iatna. Assamkode Covid sabisiko champengna man·jawa gita nikaringjok. Assam government-nade bilongen challenge ong·engjok. Gimik kamko gale Covid sabisiko champengna kam ka·na nanga gita nikarongjok. Mijal salgimiko gital 1018 sagiparangko man·taiaha. Iarangoni 577 sagiparangan Guwahati city-oni ine 11 baji minit 55-o Health Minister Himanta Biswa Sarma Twitter-o u·iataha. Robibaro sakbri bilongbee sagiparang siangtaiaha. Assamo da·o dipet 23,999 sagiparangko man·aha. 16,023 sagiparang an·sengpilaha. 7,916 sagiparang active ong·kuenga. Aro sak 57 sagiparang siangaha. Da·o Manipurni Covid sabisini koborko u·iatna. Meghalaya state-o BSF sipairango sabisi bang·e man·a gita Robibaro Manipuroba sak 63 CRPF aro sakgittam army personnel-rango Covid sabisi man·aha. Iako ra·e Manipuro chu·gimik 1,891 gapaha. Da·o 709 case-rang active ong·enga. Una salsa skang Sonibaro sak 91 manderango sabisi man·taiahachim. Mingsa kal·ani koborko u·iatna. T20 World Cup kal·ani maming nama kobor dongja. Covid-19 sabisini nisiatani somoio World Cup arrange ka·a bilongen man·dikani. Ia bilsi T20 World Cup Australia-o ong·gen ine aganoba sabisini gimin Australia Cricket Board ong·atna man·jaenga. Ina skang Australia Cricket Board baditaba chang dontongna aganbaaha. Da·o International Cricket Council ba ICC officially announce ka·akosan sengsoenga. World Cup dontongani decision-ko da·alan final announce ka·naba donga. World Cup kal·aniko dontongna ICC officially announce ka·on India Cricket Board IPL kal·ako a·bachengatnaba donga ine India Cricket Board-ni saksa official PTI News Agency-na u·iataha. Australia T20 World Cup kal·ako ong·atjawa ine declare ka·oba ICC da·onaba official announce ka·kujaenga. Mija Sukrobaro BCCI-ni high level-ni meeting-o IPL-ni venue Arab Amirat ong·naba donga ine chanchitoka. Arab Amiratni Cricket Board-ba IPL kal·aniko sokachakna nichake dongsoenga. Chinga IPL chu·gimikko chingni a·doko kal·atna man·gen ine Arab Amiratni Cricket Board-ni Chief Mubashir Usman press briefing-o u·iataha. IPL ong·atna jeko dakna nanga ukon chinga dakgen ineba Mubashir u·iataha. Abu Dhabi, Dubai aro Sharjah-oba kal·atna man·gen. Da·o BCCI-ni lekkanasa sengsoaengjok. Da·o a·gilsakni dingtang dingtang koborrangko u·iatna. G87 Japani company-rang China-oniko withdraw dakani koborko u·iatna. Re·anggipa April jani a·bachengo Japani company-rangko a·doktangchi ong·jaoba gipin a·dokchina ra·jitangchina 24,350 crore Japani yen-ko dakchakna Japani Finance aro Industry Ministry ku·chakaha. Japani Finance aro Industry Ministry skanggipa chango G87 company-rangko China-oniko ra·jitangchina finally announce ka·manaha. China a·dokni kosako ka·dongani komiani gimin company-rangko China a·dokoniko ra·jitangengjok ine government official u·iataha. Re·anggipa bilsi 30-na kingking America, Europe aro Japan invest ka·e company tangtangko dilbaengachim. Ia somoio Bangladesh-ba Japan-ni company-rangko Bangladesh-o invest ka·china propose ka·enga. Da·o Bangladesh-o Japan-ni company ge 170 gita kam ka·enga. Minggipin koborko u·iatna. Google-ni Chief Executive Sundar Pichai a·gilsakko naljokatna dal·begipa planning-ni gimin u·iataha. Google uamangni mikkango re·baenggipa project-o banggriani signal on·na man·a gita system tarina am·enga ine u·iataha. Chi bana ong·ani aro banggriani signal man·soa bilongen neng·a. Banggriani signal-ko skangan man·sona baditana amsoka, indake sing·on, oe, ia signal-koba man·sona man·gen ine Google-ni Chief Executive Sundar Pichai mejal Twitter-o u·iataha. Da·oni kobor ianon bon·aha. Gital gital koborrangko man·sona gita ia channel-ko subscribe ka·china mol·molatenga. Kobor knasogipa sakantikon mitela.